Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dahpawt anhte ginwang mung na gyit hkai kaw na, ganghkau mungga hpe e anhte hkam la lu na matu, Chyum daw lahkawng hpe e shawng hti na re. Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 daw kaji 17 hpe hti na, nanhte hpa lam galaw myit yang, mung sum tu hta rai timung, magam bungli hta rai timung, Madu Yesu a mying nsang hpe gang let, yawng mayawng hte hpe a galaw nga mu. Shi a marang e Kawa Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu. Bai, sak hkrung ai Chyum mungga langai mi gaw Shakawn Kungdawn laika, 133, daw kaji 1, 2, 3 hpe e hti na re. Yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, rau hpawng de nga lu ai gaw, gade ngwipyaw nga a hka? Dai gaw baw kaw nna nhka mun du hkra, rai sa, Arun a nhka mun hte shi a palawng a du hkawk du hkra, byawng hkrat ai jet ai namman hte, hkamun bum kaw nna Ziun bum hta hkrat ai mari hte bung nga ai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw dai yang e htani htana asak shaman ai gaw ajaw nga mu ai. Ndai Chyum mungga lahkawng hta e lakap na, anhte dahpawt n-gun atsam la na, ga baw hpe e, wenyi hta e myit hkrum lam la nna, wenyi hta e gaw gap nga ga, ngu ai mungga hte e anhte n-gun atsam la sa wa ga. Ya ndai kasa Pawlu Chyum mungga hta e anhte hpe e n-gun jaw ai lam gaw, Karai Kasang a mungga nhtoi, Karai Kasang a Wenyi hpung shingkang hpe e, dai ni anhte byin nga ai masa kaw e, Karai Kasang a chyeju san san hte sha law htam ai chyeju ni hpe e myit yu sak hkrung na matu mung n-gun jaw da ai mungga re. Kasa Pawlu a sasana hkrawn lam ahkying aten ni hta ning re Chyum mungga kaw na n-gun atsam hte shi galaw lu ai. Dai majaw gaw, Korinhtu, Ehpesu, Hpilipi, Roma zawn re shara hta e, ndai mungga ni gaw chyam ra wa nna, dai ahkying aten na hpung masha ni law law Karai Kasang a man hta e galu kaba wa ai, kung hpan wa ai, ngu ai hpe e, ndai kaw e mu lu ai lam re. Ya ndai Chyum mungga hpe e anhte yu ai shaloi, mungga ndai hta e, anhte Hkristan ni a sak hkrung hkawm sa lam hta e, npawt ru di madung gaw makam re hpe e, ndai kaw mu mada lu ai. Ya ndai Chyum mungga kaw e kamsham ai ni yawng gaw, Karai Kasang a mungga hpe e chye na ai, Karai Kasang a mungga hpe e tinang a myit masin karaw lawang hta e lu la ai, bai na me e, wenyi machye machyang hte seng ai lam hpe e, ndai kaw e, aja wa tsun da hpe mu lu ai. Anhte hkrum hkra nga ai manghkang ni hpe e mahtai jaw ya lu ai mung re hpe e, ndai kaw mu mada lu ai re. Tsawra ai nu wa ni, anhte ahkyak madung gaw lam shagu hta e Madu Yesu Hkristu a mying ningsang kaw rai nga ai kun, ngu ai ndai hpe e anhte myit yu ra ai lam re. Anhte galaw nga ai lam, anhte myit mang hkrum nna galaw nga ai magam bungli ni hta yawng mayawng gaw, Karai Kasang a hpung shingkang a matu re ngu hpe malap da n mai ai. Anhte a gumhkawng na matu, anhte galaw lu ai ngu ai myit masin hte n rai, Karai Kasang a hpung shingkang a matu re ngu hpe e, Chyum mungga kaw e aja wa tsun dan ai re. Anhte a tsun shaga ai lam hta e, magam bungli galaw ai lam ni hta rai timung, anhte tawn da ra ai shadawn jit na gaw, Karai Kasang a mungga kaw sha re ngu hpe e tsun nga ai lam rai nga ai re. Dai majaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan shagung u ngu ai hta e, anhte sha-awng shadang lu ai lam a npawt mung, ndai Chyum mungga re. ndai zaw hte sha anhte gaw, anhte a magam bungli ni, mungga hte bung pre ai hku na anhte myit sa wa ra ai lam hpe tsun nga ai re. Ndai kaw e kasa Pawlu gaw, Yesu a marang e Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn nga mu, ngu tsun ai. Tsun mayu ai gaw, anhte ning re ai hkrung ai mungga hpe e rai sa, diktup wa u ga, ngu na anhte hkam la ra ai lam mung re. Ning re hkam la ai shaloi e, anhte hkam la lu ai chyeju ni hpe e, ning re kaba la ai chyeju ni hpe e, Karai Kasang gaw chyaloi nhkoi kaw na anhte a matu lajang da chyalu rai sai. Ndai hpe e anhte gaw chyeju shakawn ai hte anhte gaw shakut ra ai. Chyeju shakawn ai hte e anhte gaw wenyi hta myit hkrum lam mung la ra ai hpe e, ndai chyum mungga hku na anhte mu mada lu ai lam rai nga ma li ai law. Matut na mung ndai kaw e, shakawn kungdawn sara wa hku na hpunau ni myit hkrum nga na hpe e tsun ai lam hta e, madung gaw wenyi hta myit hkrum na lam re. Ning ngu ai shaloi, anhte Madu a magam hta e ahkum ara rai nna shakawn kungdawn nga na lam hpe e mu lu ai. Ning re hku na shakut shaja wa shaloi e, Madu a sasana magam bungli, Madu shangun tsam ai lam mahkra hpe e, bungli ni hpe e, kaji ai, kaba ai, ngu na anhte n ginhka ai sha, yawng jawm gun hpai ai shaloi, yawng hpe e awng dang lu ai chyeju hpe hkam la lu ai lam hpe mung tsun nga ai lam re. Anhte myu sha ni hta marai masum myit mang hkrum ai shaloi e, panglai hka htawk dang ai, ngu na moi kaji kawa ni tsun ai ga malai mung rai nga ai. Tsun yu ai lachyum gaw, wenyi hta e myit hkrum nga ai lam gaw, anhte manu dawdan n lu ai lam re, manu dawdan n mai ai lam re, dawdan timung gade hpu ai ngu hpe anhte manu dawdan n lu ai lam hpe e tsun nga ai re. Ya ndai Dawi a matu lung wa yang na, shakawn ga ndai hpe yu ai shaloi, anhte kahpu kanau shada madung mu lu ai lam hta e, anhte kahpu kanau shada myit hkrum nga na lam hpe e tsun ai. Myit hkrum ai ngu hta e kahpu kanau shada, anhte kun dinghku kaw rai timung, wuhpung hpawng kata kaw rai timung, myit hkrum nga ai ndai gaw, myit mang hkrum yang, hpa baw hpe lu la na ta nga jang, anhte myit pyaw ai lam, myit dik ai lam hpe e anhte lu la na lam hpe e tsun nga ai mung re. Ning re shara kaw e, Karai Kasang a yaw shada ai mai kaja ai lam law law pru ai ngu ai hpe e, chyum mungga hku na mu mada lu ai. Bai langai mi gaw, Karai Kasang a mungga, kabu gara shiga hte e, ahkrung nga ai mungga hte e, makau grup yin hta anhte sakse tai let, makau grup yin hta e anhte gaw kasi tai shakut ra ai hpe mung n-gun atsam jaw nga ai lam re. Ning rai nna, anhte rau sha myit mang hkrum let galaw hkawm sa wa shaloi, kabu awlaw lu na lam, sak hkrung lam hpe e anhte hkam sha lu na re. Bai na, Madu a magam hta e myit mang hkrum nga ai lam kaw e, Karai Kasang jaw ai shaman chyeju gaw, grai mahkam hkam da ai lam re hpe e, ndai kaw tsun nga ai re. Dai majaw, hpunau shada myit hkrum lu la nga na matu, anhte magam bungli shagu hta mung, anhte hpa lam hta rai timung, sara shagu hta e myit mang ahkrum rai na lam gaw madung re hpe e, chyum mungga hta e anhte tsun da nga ai re. Ning re lam ni gaw, anhte wenyi hpawng de ai lam, bai na me e, zuphpawng ai lam ni hta e n lawm ai sha, tinang a myit ai hku hpe e tsun mayu lam re, anhte wuhpung hpawng kata kaw e shang lawm rai nna, Karai Kasang a mu magam bungli ni hta e, masha nan n hkrum lu ai rai timung, myit ai lam hta e hkrum nga na gaw madung rai nga ai hpe e, ndai kaw e mu lu ai, tsun nga ai lam re. Rai yang, anhte hpa magam bungli hta rai timung, grai rai nna myit hkyi lit li hkat ai hku, bai na myit n hkrum hkat ai hku n re sha, lam yawng hpe e Madu Yesu a tsawra myit hte e anhte gaw madung tawn nna, sasana magam bungli hta, wenyi hta anhte myit hkrum ai lam hpe e tam la ra nga ai, ngu ai hpe e tsun nga ai. mungga mung rai nga mali ai. Dai majaw, ningmu n bung tim, anhte chye ai, n chye ai, kaji kadun ai, lu ai, n lu ai, ngu ai hta e, grau na gaw, Madu Yesu Hkristu a hpung ngu ai hpe e, tsawra myit hte e, anhte gaw awng dam lam hpe gaw gap la ai lam gaw, madung re hpe e, ne gaw mu lu ai lam re, yawng ra ra ai ngu ai hpe e n tsun yu ai, rai timung, madung gaw anhte hkam la da ai makam madung hta e, wenyi hta myit hkrum nga na hpe e, ndai gaw tsun nga ai lam re law. Maga mi de ning rai nna, wenyi hta myit hkrum ai lam kaw e, hpyen tai wa chye lam ni mung law law nga mali ai re, anhte law law nga ai kaw na, langai hte langai manawn ai myit masin ni mung anhte grai hkrit tsang ra ai kaw lawm ai. Bai na, marai langai ngai hpe e, tinang a myit kraw lawang kaw na mungga lam yan hku n re ai sha, manawn ai myit masin ni mung anhte koi yen ra nga ga ai. Grau na gaw, anhte shinggyim masha rai ga ai majaw, man kaw e mani sum sai rai timung, shingdu de kayin dat ai shaloi e, layung shun re ndai ni gaw, wenyi myit hkrum lam hpe e grai dingbai dingna jaw ai lam ni mung rai nga mali ai re. Bai langai mi gaw, anhte wuhpung hpawng ngu ai hta e, langai hte langai n bung ai machye machyang a majaw mung rai na, anhte gumrawng gumtawng ai a majaw mung rai na, shada da mara tam hkat ai ning re lam ni mung, grai sadi ra ai lam re, ndai chyum mungga hpe yu ai shaloi e, mara tam ai lam gaw anhte tsawra myit hkawng mat ai lam re ngu hpe e, ndai kaw mu mada lu ai. Tsawra ai nu wa ni, mara tam ai, kalang lang byin chye ai, lu lu hkra, manaw manang ni a ntsa e mara tam ai, madi madun ai lam ni gaw, Karai Kasang a man hta e, ana zinli langai hpa re ngu hpe e, ndai kaw e, anhte hpe e shadum nga ai, n-gun jaw nga ai lam re. Ya mayat, anhte chyum mungga hti ai shaloi, Arun hpe e hkinjawng aya tang ai shaloi, namman hte e jaw nna hkinjawng aya tang ai hpe anhte mu lu na re. Tsun mayu ai gaw, anhte san seng chyoi pra ai wenyi lam hpe e hkrang shala nga ai re. Ning rai nna myit hkrum ai lam hpe e, Arun a hkinjawng aya tang ai kaw e, jaw mara ai kaw e, anhte mu mada lam hta e, namman ngu ai gaw, anhte makam masham wenyi hte seng ai hta e, lang ai hte maren, shi a baw kaw na jaw dat ai namman gaw, du hkawk du hkra lui hkrat ai. Ndai kaw e, ndai magam bungli hta galaw lu na matu yawng gaw myit hkrum mangrum ra ai. Dai majaw gaw, chyum mungga hta e kabu awlaw shara hpe e hkam la lu ai ngu hpe e, ndai kaw tsun nga ai re. Yawng mung ndai hpe mu ai shaloi, kabu hkanum ai lam hpe e lu la ma ai ngu ai hpe mu lu ai. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni myit mang ahkrum sha bungli galaw ai hta e, mai kaja ai arawng law law hpe e shapraw ya lu ai, ngu ai lam rai nga ai re. Bai na, ning re magam bungli hta e anhte makau grup yin ni hpe e kabu gara shiga mung mawng pru ai, ngu ai hpe mu lu ai. Bai na, ning re magam bungli hpe mu ai ni yawng mung myit dik myit pyaw ai hpe e tsun nga ai re, chyeju hpring tsup ai lam hpe e mu mada ai lam re. Anhte Kasa laika daw kaba 4, 30 hkan kaw na hti wa shaloi e, kasa ni a ten mung kabu gara shiga hkaw tsun ten ni kaw na nan ndai ten hta e Hkristan ni gaw one heart and of one soul nga, anhte magam bungli hta Karai Kasang a magam bungli hta myit mang ahkrum sha rai nna galaw ai lam hpe e, myit hkrum mangrum ai lam ni hpe law law anhte mu mada lu ai. Dai ten na byin nga ai masa ni hpe e, shakawn kungdawn sara wa hku nna me e, ndai kaw e htawng madun ai lam hta e, ndai Dawi a lung wa yang na, ndai mahkawn ga gaw, Karai Kasang a hpung ngu ai wuhpung hpawng kata, nawku hpung hte seng ai lam ni hta e, grau na gaw, ngwipyaw ai, simsa ai lu na matu hte, dai wenyi hta myit hkrum ai lam hpe e, ndai kaw e, aja wa htawng madun ai lam rai nga ma li ai re. Ning re lam kaw e anhte Karai Kasang a yaw shada ai lam, chyum mungga a yaw shada ai lam, chyum mungga a byin shangun yu ai lam gaw, wenyi hta e anhte myit hkrum nga jang, anhte simsa ai lam hpe makau grup yin de mung anhte jaw lu ai. Simsa ai lam sha n rai, anhte galaw nga ai magam bungli hta mahkri shawn nna me e htup manu ai, ndai hpe e tsun nga ai re. Ndai hpe mu mada ai shaloi e, anhte ndai lam hpe mu lu jang, tinang a myit masin kata kaw nan nga nga jang, wuhpung wuhpawng hta e anhte gaw asim sha rai nna galu kaba mat wa ai, pyi n chye kau dat ai, i, ndai Chyum daw kaw na sharin la lu ai lam gaw ndai re, myit hkrum nga ai kata kaw e asim sha rai nna, magam bungli ni yawng awng dang ai hpe e tsun nga ai lam re. Ya, myit shawng gaw anhte tsun mat wa ai hte maren, bungli hta rai timung, anhte bung ai, n bung ai, nang grau ai, ngai grau ai, ngu ai hku n re sha, Karai Kasang tawn da ai mungga tara hte maren, anhte hkawm sa yang, anhte a sak hkrung hkawm sa lam, anhte a wuhpung hpawng kata kaw e shada htup manu ai, myit hkrum ai, ndai lam ni gaw, hpa lam hpe mung awng dang shangun ai lam rai nga ai, ngu hpe e, ndai chyum mungga hku na n-gun atsam jaw dat ai hku rai sai law, chyeju kaba sai.